mina olen Karoliina Greinthal, Viljandi Kultuuriakadeemia pärimusmuusika õppejõud ja ma tutvustan teile täna viiulit. Viiul on keelpill, tal on 4 keelt, ta on häälestatud kvintidesse, täpselt nagu mandoliingi. Need keeled on G, D, A ja E ja ma mängin seda poognaga. Viiuli sugulased veel on teile kindlasti tuttavad pillid. Viola, natuke viiulist suurem, siis on cello ja kõige suurem on kontrabass. Viiulit mängitakse poognaga ja mul on siia poogna peale praegult tõmmatudki valge hobuse saba jõhvid. Ja need hobused kasvavad spetsiaalsetes farmides ja nende siis sabasid kammitakse iga päev ja hoolitsetakse nende eest väga hästi. Võib kasutada ka musta hobuse saba, jõhve ja need teevad siis natukene sellist käredamat häält. Viiul sellisel kujul sündis Itaalias 16. sajandil ja siia Eestisse jõudis ta kuskil sajand hiljem, 17. sajandil. Minu käest küsitakse tihti, kas ma mängin teistsuguse viiuli peal, kui ma mängin pärimusmuusikat ja vastus on ei. See on täpselt sama pill, mida mängitakse ka sümfooniaorkestris. Kui seda pilli nüüd vaadata, siis tundub, et see on üks igavene keeruline pill ehitada. Aga selle tegemisega said hakkama väga hästi need Eesti talupojad, kes tahtsid seda pilli siis mängida. Sest ega neil ju ei olnud raha, et minna kuskile Itaaliasse seda pilli nüüd ostma. Ja ka Eestis olid meil mõned poed või mõned meistrid, kelle käest sai siis pilli soetada. Aga raha kindlasti selleks ei jätkunud, nii et tuli ise kodus see pill kuidagi oma jõududega valmis saada. Ja seda nad ka tegid ja need pillid tegelikult kõlasid päris hästi. Vaatame korraks, milline see viiul siis välja näeb. Siin on tigu ja teo alla on kohe 4 pulka ja neid nimetatakse häälestuspulkadest ja siin nende abil ma saangi viiuli häälde panna. Üles alla keerates. Siin on 2 sellist F-kujulist ava ja siit tulebki pillil hääl välja. Neid nimetatakse kõlaavadeks. Siin on lõuahoidja, kui ma asetangi oma lõua peale ja väike abivahend sild. Vanasti sellist asja ei olnud loomulikult ja siis pillimehed toetasid pilli kas siia rinnale, mängisid nii, või siia lõuale. Viiulit õppima minnes ei saa üldse kaasa alguses poogent, vaid tuleb alustada õpinguid pizzicatos mängimisega. Ja kui pizzicato mäng on selge, siis saab kätte poogna. Ja poognaga saab tõmmata kas üle 1 keele või mängida mitut keelt korraga. Eesti pärimusmuusikas ei saa viiulist üle ega ümber. Ja kui toimusid pulmapeod, siis oli sinna pulma kutsutud mängima küla parim viiuldaja. Ja ta tuli sinna kas üksi või kahekesi, ehk siis mängiti nii soolos kui duos ja ööd ja päevad läbi. Nii et kui üks magas vahepeal, siis teine samal ajal töötas, mängis pilli. Ja mängingi teile lõpetuseks ühe kuulsa pulmapillimehe Mihkel Toomi Tori polka.